Yes, maraming nga salamat, Bombo Jerry, na live mismo dito San Fernando City Police Station. Dati Bombo Jerry niya, kat makauman tayo ni Police Lieutenant Emaro Estrada, ito na ti spokesperson iti San Fernando City Police Station. Dati Bombo Jerry, kat ada pa kainaigan na, dato naiswat, anti-legal gambling operation, iti syudad, partikular, iti barangay Katbangen, nga no sa dino Bombo Jerry, para parbangan o tinga kabi kat adalata, dagiti agsusugan so dati Bombo Jerry na sa dino kat ditayin ti barangay Katbangen adda dagiti 12 nga individual nga nakumag Bombo Jerry iti naisayang kat nga anti-legal gambling operation. So iti nating gundaway makamantay ni Police Lieutenant Estrada amon tay Bombo Jerry no nya kadi iti nagdurdurasan dati na yuswat nga operasyon no dagiti operatiba idi rabi ma'am nembag nga malamam lagti ti Bombo Radio. Nembag nga malam Bombo MJ kan kastamat kadagiti amin nga agdengdengeg kana buybuya iti Bombo Radio La Union. Nembag nga malam Bombo Jerry. Okay. So ma'am dati na siyang kat nga operasyon ma'am idi rabi so 12 dati ma'am no sana kagbidot may isa lang operasyon dati ma'am. One Bombo MJ ta idi alas 12:30 iti Parbangon itatay laeng iti barangay Katbangen City of San Fernando adati 12 nga katao nga nakumog iti kamang San Fernando City Police Station kan pito kadagitoy kat taga Katbangen mismo. May sa ti taga Poro, may sa ti taga San Francisco, duwa iti taga Linsat, kan may sa ti taga Dalumpinas Este. Okay, ito ma'am makita tayo nagduduma ti lugaran nyo barangay nga nagdakwanda. Kung hindi ba kada mga lamayan nga talaga natin? Positive Bombo MJ nga dating operasyon kat nangyari iti may sa nga lamayan. Dito'y barangay Katbangen ako. Iso nga kadagiti lamlamayan talaga nga existing pa ilaang. Dagito'y agtal. Okay ma'am, itatakot na sa mga sangot ay TMECQ. Apay ma'am, kasi ano nga tanga napasamak DJ nga iti may sa nga barangay ma'am kat kumbaga ngay open or hamat nga DJ open no di kat adama dagiti man na pamalakad siguro dagiti barangay officials nga naingat ng implementasyon no dati pa nakaipawil iti anti-illegal gambling o dati pa naglamayan kumamama niya. Apa nga ada ka di ma'am iti baga na-monitor da ba ka di ma'am madagos na talaga iti nga ta or saan da nga na-monitor ma? Based mo iti panag communication with no dialogue iti DILG kadagiti amin nga kapitanes napakaamuan damot ako. Dati executive order tayo regarding MECQ kan dato'y prohibitions iti lamayan. Na nakakabili di gamin nga immediate relatives laang iti mabalin nga aglamay iti maysa nga natayan. Okay, so ma'am nakita sa baling nga barangay tinagapan na. And dati ma'am ada nung sana gamit impormasyon nga nakalap nga ada di may sa barangay tanod nga natiliw. Idi kami nagsayang gat iti tamang ti pulisya kat imuna dagiti intel tayo. Iso nga idi madamada nga madama di operasyon ada iti may isang tao ijay nga naala kat pinagsasawan na mutan dati may isang pulis tayo. Siyempre, dapat ta intel da, kat handa pa nga naka-uniforme, tayo suda gamin ti umuna. Adalatan iti sumaruno nga dagitoy naka-uniform personnel nga apan operate nga di nga lamayan. Okay, so ma'am DJ kumbaga pulis nga napagsasawan ma'am kin DJ may isang anatilong nang sasao iti sana ka marino ma'am saan nga malamlamot aso wino dakas man din in sasauna. Mabalin nga kas dyan, nga mahang kumatikid di nga nakwapay. Pero dagitoy nga natiliw. Ako, dati natiliw nga 12 nga katao. Kat iulugan da iti kaso. So, for inquest proceeding, dagitoy ako nga tattao for violation of Presidential Decree 1602 as amended by Republic Act 9287, minno dyan illegal gambling. So, ang dagitoy nga individual, namin ano da katanga natiliwan ma'am? Hamimot nga makodagay data mi kasi di nga dumagamin no agtiliw kami mot kat adumod diag pakaasi so nga mai-city ordinance dan mo na. Ngam dati gamin nga operasyon kat medyo dakkel. Ta iti nangyari dito nga lamayan upat nga table. Upat nga table iti
agsusugal. Okay, so pag nga table ma'am, no sana nga marirukot pati dati physical or social distance kat nalabsing da. Na-violate nga tayo so dati physical distancing tayo, ganda gitay no face mask policy tayo iti executive order na labsing amin natin. Okay, so mamalaksid na jay PD 1602, so nalabsing da pa dato physical and social distance. Manuamot ma'am da pa bati multada, ano na-violate da dati ma'am physical or social distance. Aside from the panaka file dati case iti PD 1602, may kanda iti citation for violation of physical distancing. Okay, oo. So, dati ma'am nga panakayuswat. So, hindi na palabas ma'am nga aldaw. Adaman ang dagiti operasyon nyo ma'am nga nakatiliwan. Dagiti sumagmamanumot lang nga individual. Iti naduma nga barangay ma'am. Iti Ciudad de San Fernando. Yes, tinagpaiswanan na, idi October 4, kan October 5, bali nagsaruno dating operasyon ni, October 4, mga alas 11:30 tirabi, kan ti October 5, alas 12:30 mat. So nagsarunumat lang dating nga lamayan. So lamayan mat lang iti nakatiliwan, dagitoy agsusugal, na natiliw, idi dagijay nga petsa. Okay. So ma'am, kumbaga masaludsud ko lang mamanya, considering ma'am nga, digiti, no, kumbaga ti may isang barangay kat supposed to be, amon nga kapitan, dagiti barangay officials, mamonitor da ko man, no, dadagiti ag nalamay ma'am, kasano nga di ma'am dadagiti pa'y gundaway pa'y lang nga, kasapulan, dagiti pulis pa lang iti mapanidjay. Actually, makiki-coordinate kami mat iti barangay, nga no, adatas paklidan iti lamayan, iti may isang barangay, kat apan i-monitor dagitoy barangay officials wino barangay tanod noanya di activities nga mang nangyari mo at ijay nga lamayan. So gaputa basit mo iti kamang ti pulisya nga agrikrikos, so nga dumadawat kami iti kooperasyon dagiti barangay. Tas idi namin sana panak agrikrikos sa dagiti barangay quarantine checkpoints. Kat kung nadamot nga agrikrikos da, kadagitoy makuna nga lamlamayan dito AMT, barangay da. Pero dagitoy nga narikos ko gamin kadito upland. So dito barangay Katbangen. Actually, di may saman idi October 4 kat barangay Katbangen manon. Di nakatiliwan dagitoy nga agsusugal. Okay, so talaga nga natangkan ti ulo da, considering nga dati lagaro doon iti MECQ, kaya magpakpakaya latarati kay kaya tanda ma'am. So ma'am, inya dagiti maminsan manan mga bala agyo kadagiti man nga sugador. Kadagiti amin nagdengdengag ipakpaka unay mi. Dati physical distancing gamin kat isuti may nga panagprevent tayo iti panagwaras datoy nga virus. Kat dagiti nga lamlamayan kat isumuton kasla ito ti venue. No, apay nga ngumat nga to, iti cases tayo. Ito iili ti San Fernando, iti syudad, iti San Fernando. Gagpo tahaan lagarudon nga masursurot nga physical distancing, apampay kadagiti, dagduma pay nga barbarangay, apan da dumayo, kadagiti nga sugsugalan. Okay, so ma'am, dadi nga man, isa nga operasyon dirabi, gano'n ma'am dagiti bet money, kinanya dagiti na ayam da ma'am? Dagiti ay ayam dapat iso ti Mahjong, Tongkit, kan Lucky 9. Okay, so di bet money da ma'am? Nasurok pangarbo. Okay. Nasurok magkaribo. Okay. Pero naman mo majority panakiuman, kini Police Lieutenant Emil Nata. Jerry? Okay, maraming salamat Bombo MJ kan naimbag nga oras mo, Police Lieutenant Estrada ni Bombo Jerry Valda, ito iti Bombo Radio La Union. Masaludsod ko man laeng no andara giti kastoy nga pasken nga dati lamlamayan tayo. Dagitoy makin minatay. Okay lang ba nga ipalubos iti barangay officials no dumawat da iti pabor nga agpasugal da? Bueno, anya nga talaga itagbalin nga takder no aday iti natay, aday iti lamay. As in awan ti sugal. Kasjay ka de, Police Lieutenant Estrada, ma'am. Bombo Jerry, baik nga malam mo. As per instruction, ni Apo Mayor kayo. Okay. Dapat kalan dapat immediate family laang iti apan damay. Okay. Son awan iti panagsugal nga mangyari dapat gapo
datoy virus, datoy 14 cases tayo dito sa syudad, kat ngumat nga to. So nga, datoy sugal kat talaga nga bawal. Oray man, anya ti takaasi, dagitoy natayan, datoy kat bawal nga mangyari ti may nga damayan. Ayun, okay. So, adda iti coordination, iti PNP San Fernando, iti biyang ti barangay kapitan, idi na monitoryo nga dati agsugsugal ijay, when na nakaawat kay ti report nga confirmed, dati agsusugal ijay, dapat ti coordination nyo kini Apo Kapitan, ma'am? Actually, Bombo Jerry, dati nga operation ni very discreet. Okay. Kaputa, amo tayo mo, dumagamin nga barangay nung ma-coordinate tayo kat medyo ag-negative tayo. Iso nga, dagito itel tayo kat si good panda mismo ni Dayan ti nakapasamakan. Dati nga panagsusugal kan, agayabdan kon ti backup nga naka-uniforme, takno direction na, isuda kat matiliw. Ayun, so kahit nakadi nga sawan, no adda iti coordination nyo, iti barangay officials, kat ang negatibo ti operation, ada iti panang tolerate iti barangay officials nga ada iti pasugal kasi kadi Lieutenant Estrada. Hanna kas demo ti kahit ko nga ibaga. Ikon ko lang Bombo Jerry. Katno tigamin operation tayo katno ada lang ti basit nga rumwar kuma nga information. Kat mabalin nga gwaras. Ito nga ti Intel operatives tayo kat very ang mudamot na gamin dati nga trabaho kat medyo discreet. Ito nga before da nga ay no adijayan sa danto maki-coordinate ngam. Beforehand gamin nga adati casting operation, si kami moton nga ditoy ayan ti taga police community relations kap-akapan iti barangay nga makiki-coordinate kanyada nga dapat iti sugal iti may nga lamayan. Ayun, so kahit dar nga sawan daytoy kat trabaho ko man iti barangay officials dagiti tanod nga mapan na mang wanwan no o no mang sipot karagiti lamayan no adatag susugal tano kas pagarigan adda ipasardengdan kas jay kumanya Lieutenant Estrada. One Bombo Jerry, winuhaan, handa mapasardang, tawagan da kami lang kasi matkanti, apan ng jayan nga lugar. Ayun, okay. Masalansid ko pa, dagito'y natiliw nga nagsusugal, ijay barangay Katbangan, ayun ti Lamayan. Pinaisidong yumot ka di iso da, iti swab test. Tano mamuan no, da iti virus, no awan, nga kimpat kadakwada? As of now, gamin kat maki-coordinate kami pa iti City Health Office. So, kas pangarigan dagitoy nga ma-filean ti kaso kat maikulong, kat isuda, kat mai-undergo mat lang iti swab test. Dapat dagitoy ay ti taktao kay diti kulunganan kat na-swab damat ton. Ayun, okay. So, by the way, nadakamat lumalati kulungan, Lieutenant Estrada. No, dagiti matiltiliw yung tattao nga glabsing itilin tag tayo kat may kulong da ma-practice mo't lang iti social distancing agraman di panagsot dati face mask when no anya ti tsura da nga simbrokan awan face mask da kunay gamin datay di natiliw simbrek dati police station awan lata face mask da. Kada gito yung nakakulong nga ito ayan ti police station inaldaw mi mat isuda nga itan iti face mask. Okay. May samat nga kwami diay prevention tayo iti panagkalat iti virus. Ayun, okay. So no, dagito nga natiliw yan ti Lamayan from the time nga tiniliw yo dati face mask dan when no di talata police station nga naikanda ti face mask when no awan police. Bombo Jerry dagita duma damat ti face mask da ngam no dagi awan dagiti mobile tayo kat adati awit da nga face mask. Ano kas pangarigan matiliw da kat awan ti face mask da ikan nilatan ti face mask da. Ayun, okay, very well said. So with that, maraming salamat po Police Lieutenant Emma Ruth Estrada. Kat sapay kamat adan tumanan dagitay tiyempo nga ma-interview da kay Bombo Radio. Maraming salamat po. Thank you, Bombo Jerry. And back to you, Bombo MJ. Okay, so dati Bombo Jerry niya, dalang kasi may samanin nga madama sa ikin ni Ma'am Estrada.
dati ko Bombo Jerry kat at dagitiman na napagsasawan, no? Napagsasawan pa dagiti pulis nga na pa nag-operate. So, considering mat nga mo dagiti tao, dagiti man nagsusugal, nga pa naglapsing lagaro doon iti inaramid na pa lang Bombo Jerry. And then, no, dito, matinuda, dagiti pa yung operatiba nga talagamat, iti pagsasawan da, iti dakas. So, adagaro dati may isang barangay tanod Bombo Jerry nga nakiliw, may basar pa lang iti informasyon tayo. And dati ko iti pagtaktakahan, ano iti salusod kada tayo na amping nga dapat lang iti may isang barangay tanod, considering na isuda ko iti mo na nga mga 1-1, mang monitor iti barangay da nga maiparit, no? Iti panag sugal. And dati Bombo Jerry saan lang anang naminsan, no, nga dahil tinatiliw, iti barangay Katbagan, iti agsusugal Bombo Jerry. So, imposible, nasaan damot lang, imposible, handa nga na monitor dati Bombo Jerry. Yan tangay, sa dati may isang natiliw nga barangay tanod Bombo Jerry. So, ama kanya mas palakad yung kadag iti agsusugal mga, no, adak mati operasyon kat sa anda, nga tawagitan sa anda kapag sasawan kumamag, iti dakas, dagiti operatiba, dagiti kapulisan tayo, ano sa kat maawatan kayo, isa-isa yung katilang, dati trabaho yung magtrabaho yung data, ang yung palakad yung kadakad. Ang kadagiti kakadwa kayo dito ayan si City of San Fernando. Nukas pangarigan man si kayo kat naglabsing, kat amo yung matan nga si kayo kat naglabsing, may mayat pay nga makiusap kayo nga nasayaat kadagiti operatiba mi, tapnohan tayo nga madi iti panag lingaling ay kanya tayo nga between the suspect and the operatives. So, para lang kanya mi, kat aramidam mi iti trabaho mi, kat no si kayo kat naglabsing, kat dapat nga si kayo amo yung mat iti batas, amo yung nga dakas tinaramidyo. So, han kayo, han yung labanan nun. Dati nga, batas nga nilabsing yun. Tumakad ba ka diti 4-piece nga nakumbog, ma'am? Miyembro di 4-piece? Under investigation pa amin, dagitoy, no niya dagit profiles, dagitoy na natiliw nga agsusugal. Okay. Pero naman Bombo Jerry, dapat nagiti ka nang nadamag mo, Bombo Jerry? Negative na Bombo MJ kat laam tulatan iti biyang wenno palawagmat nga po Kapitan Jeffrey Apilado iti barangay Katbangan. Ano mamuan tayo no kasat no nang iman manihar iti barangay da no adarag iti kastoy nga kita iti lamayan kenda dumapay. How's that? Yes, Roger that Bombo Jerry tentu turungan ni barangay Kapitan Jeffrey Apilado iti barangay Katbangen kan dati Bombo Jerry kat siyempre no illegal nga sugal ko natay kuma kat kuma saan lang dagiti barangay officials dikat dagiti agindag iti makitinulong kuma Bombo Jerry takno iti kastaket napinpintas met laang ken kumbaga siyempre yan tangay datay ko sumangsama pa ilang iti COVID-19 pandemic at dadyan ang kooperasyon kuma no saan kumbaga okay lang dagiti makilangay pero di pagpaganit ka dagiti otoridad nga talaga kat awan kuma iti agsusugal Bombo Jerry dapay lang datoy COVID-19 nga intay garod da sangsangwan iti agadama ket mabalin nga supay iti pakataktakan dagito ken pagproblemaan da imbes ko mga igatang da iti taraon iti pagbaledang pagsusugal da pa lang Bombo Jerry do hantay mat nga kwarta yang dati kat panaglapsing karod timan iti lintag so naman ka Bombo Jerry da maganak medanon manipod iti City of San Fernando iti syudad ti San Fernando City Police Station dati ni Bombo MJ Ortiza reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas and consistent number 1 iti La Union basta radyo Bombo. Maraming salamat Bombo MJ Ortiza direktang damag lokal manipod PNP San Fernando kat nangitulod mata na po to